Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne. Aujourd'hui, غادي نشوفوا le cours ديال deuxième année gestion comptable et économie. Et bien sûr, وصلنا le chapitre ديال les provisions. كنا شفنا في الأول tout ce qui concerne les travaux d'inventaire. وكنا شفنا les amortissements. D'abord, bien sûr, غادي نشوفوا les provisions. Qu'est-ce que ça veut dire les provisions? قال لي هنا en vertu du principe de prudence. Donc, on a les principes comptables que nous avons. Donc, déjà, dans une autre vidéo. Les produits ne sont pris en compte qu'ils sont définitivement acquis par l'entreprise ou bien acquis à l'entreprise. يعني أنا ما يمكنش نكونتابيليزي واحد البرودوي وأنا باقي ما دخلتوش مثلا. دونك أنا حتى كندير هذيك مثلا هذيك لا فونت عاد كنعتبر أنني جي رياليزي واحد برودوي في لا سوسيتي. Les charges sont comptabilisées dès lors qu'ils sont probables. يعني مثلا أنا واحد لي تيتر دو بارتيسيباسيون بين واحد لي تي في بي نقدر نخسر فيهم. دونك كاين واحد 50% نقدر نخسر فيهم. دونك هنا نقدر ندير واحد لا بروفيزيون. دونك طون كو كاينه واحد la charge probable, je dois la comptabiliser. C'est en application de ce principe que les provisions ont été instituées. Le plan comptable distingue trois types de provisions. Donc, أول provision عندنا هما les provisions pour dépréciation d'éléments d'actifs, يعني les provisions ديال les immobilisations, les provisions ديال les stocks, ou bien ديال l'actif circulant en général. قالك sont la constatation comptable d'un amoindrissement de la valeur d'un élément d'actif résultant de causes dont les effets ne sont pas nécessairement irréversibles, c'est-à-dire que la dépréciation n'est pas certaine mais probable. يعني هو واحد انني عندي مثلا في لو بيلون ديالي عندي لي زيموبيليزاسيون عندي لو ستوك وعندي لي كريونس وعندي لي تي في بي ولي تي بي. قال لي ان لا بروفيزيون هي انني نقدر مثلا نطيح القيمه وبيان نخسر في واحد لي موبيليزاسيون ويا واحد ليليمون داكتيف عندي في لو بيلون ديالي. بيان سور علاش غادي نخسر فيه؟ بوتيتر كاينين دي سيتوياسيون كو مثلا لو ستوك يقدر ما يبقى يساوي والو، لي تيتر دو بارتيسيباسيون تهبط لهم لا فالور ديالهم، لي كليون مثلا غيهربوا لي بلي كريونس. دونك هادو دي زيفي اللي كيمكنوني انني نقدر ندير دي بروفيزيون على هادوك لي زيليمون داكتيف. سيتادير هنا قال لي ان ne sont pas nécessairement irréversibles، يعني ماشي obligatoirement غيرجعوا، يعني يقدروا يرجعوا يقدروا ما يرجعوش. دونك هنا c'est-à-dire que la dépréciation n'est pas certaine mais probable، يعني انني هذيك لا ديبريسياسيون اللي غندير راه ماشي بيان سور غادي تمشي ليا ديفينيتيفمون، مي تقدر تمشي تقدر ترجع. درت مثلا واحد بروفيزيون على واحد لو كليون، هذيك البروفيزيون نقدر نخسرها، يعني تقدر تمشي ليا، نقدر ندير لها من بعد غوبريز وغادي نتخلص في هذيك لا كريونس ديالي. غادي نشوفوا دابا لا ديفيرونس entre les amortissements et les provisions. قال لي هنا l'amortissement est un amoindrissement d'un élément d'actif immobilisé، يعني هو انني l'amortissement كتمكنني باش كنقص القيمه ديال واحد لاكتيف ايموبيليزي. عندي ماتيريال دو ترونسبور مثلا، راه كل عام كندير ليه l'amortissement حتى كتولي لا فالور ديالو وبيان لا فينا ديالو في البيلون زيرو، لا فالور نيت d'amortissement زيرو. لا ديبريسياسيون اي سيغتان، يعني عندي واحد الماتير دو ترونسبور تساوي 200,000 درهم. دونك 200,000 درهم كل عام نقسمها مثلا على 5 سنين، قسمنا على 5 سنين كل عام غتمشي منها 40,000 درهم. دونك هذاك لو ترونسبور غتمشي منه كل عام 40,000 درهم. لا ديبريسياسيون ايريفيرسيبل، يعني هذيك 40,000 درهم اللي غادي نخسرها وبيا غندوزها في لا شارج راه ما غتعاودش ترجع ليا. دونك ايريفيرسيبل يعني ما غاديش ترجع. غادي نشوفوا البروفيزيون. لا بروفيزيون est un amoindrissement، دونك راها بحال l'amortissement، كتهبط لا فالور ديال واحد ليليمون ديال لاكتيف ايموبيليزي نون امورتيسابل. دونك البروفيزيون ما يمكنش لي ندير بروفيزيون على دي زيليمون اللي هما امورتيسابل، يعني نمشي ندير بروفيزيون على الماتيريال دو ترونسبور ولا على الباتيمون ولا على مثلا سكون ابل يعني لي انستالاسيون اكسيتيرا. دونك ما يمكنش لي ندير شي حاجه ندير لا بروفيزيون على ان اليمون اللي هو امورتيسابل. دونك la provision كتكون على des éléments non amortissables et des éléments de l'actif circulant et la trésorerie. Donc la provision كنابليكيوها على l'actif immobilisé pour les éléments non amortissables وعلى l'actif circulant يعني مثلا les créances, le stock, les TVP et la trésorerie ديالي. La dépréciation est probable. كيف قلنا قبيله هو ان نقصان ديال هذيك القيمه
ماشي ديفينيتيف، ماشي سيغتان، يعني تقدر نخسر في هذيك لا بروفيزيون نقدر نربح. لا ديبريسياسيون اي ريفرسيبل، يعني تقدر ترجع ليا هذيك لا بروفيزيون. عندنا لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف. دونك شفنا دابا لا بروفيزيون اون جينيرال، يعني لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديليمون داكتيف. دابا غنشوفوا لو فون ديال هاد ليليمون داكتيف. كيسكو سا فو دير؟ Donc, la provision pour dépréciation d'actifs. Les éléments susceptibles d'une dépréciation probable. عندنا les immobilisations non amortissables. شنو هما؟ Les immobilisations non amortissables. شنو هما les immobilisations اللي تيكونوا في لي بيلون non amortissables؟ déjà عرفناهم. Donc, il s'agit de terrain، يعني les terrains ما نقدروش نديرو عليهم l'amortissement حيت ما كتهبطش القيمة ديالهم. Les éléments incorporels d'un fonds de commerce، مثلا عندي واحد المحل والفون دو كوميرس ديالو ما يمكنش ندير عليه لامورتيسمون، دونك بوتيتر ندير عليه بروفيزيون. كيسكو سافو دير؟ عندي واحد المحل تجاري و قدام هذاك المحل التجاري كاينين دي زاميناجمون، يعني كيصايبوا مثلا الطريق ولا كيلكو شوز كوم سا. دونك انا لي كليون ما غاديش يبقاو، ما غتبقاش عندهم لا روت باش يجيو عندي المحل التجاري ديالي. سيتادير كو انا نقدر نخسر مثلا في هذاك لي 3 موا بيان ديك لي 6 موا، نخسر مثلا لي كليون ديالي. هنا بيان سور جو دوا كونستاتي واحد لا بروفيزيون في لو بيلون ديالي qui peuvent subir d'une dépréciation à cause d'un événement particulier. كيف قلنا واحد الحادث فجائي. Exemple, baisse de la valeur de fonds de commerce d'un hôtel à cause de la construction d'une nouvelle route qui dévie le trafic routier et détourne par conséquent la clientèle. يعني عندي واحد المحل تجاري كيف قلنا لو فون كوميرس ديال هذاك لوطيل، انهم كيديروا واحد لي زاميناجمون قدام هذاك لوطيل، يعني اللي اليوم ما يقدروش يبقاو يجيو لهذاك لوطيل. هنا بيان سور لو كونتابل دوا فير واحد لا بروفيزيون على هذيك ليفل اللي واقع قدام لوطيل. Donc, les éléments non amortissables. Les éléments non amortissables, terrain, et les éléments non incorporels, pardon, ou le fonds de commerce. Donc, nous allons dire les provisions. عندنا les TP, les titres de participation. Il s'agit des titres de participation, titres immobilisés et titres valeur de placement. Leur valeur subir des dépréciations non encore certaines qu'il faut constater en fin d'exercice. Donc, la société, parfois, quand on cote en bourse, on a bien sûr des titres de participation, on a des TVP, on a bien sûr les titres qui sont cotés en bourse, qui sont bien sûr, ou bien quand on a le مضاربة, ce qu'on appelle le مضاربة, je ne sais pas comment ça s'appelle en français. Donc il y a la spéculation, je crois. Donc la spéculation, la spéculation, peut-être un laissez-moi l'eau ou bien à la fin de l'exercice, avec la valeur des titres et peut-être être là. Donc, là, la valeur des nombres, je dois faire la provision à les titres de participation, ou bien les titres en général. Adder les stocks. La valeur des articles stockés peuvent subir des pertes de la valeur des raisons diverses. Donc, on a le stock de la société, avec le stock, on bien sûr le khassair. De quoi s'agit-il le khassair? Perte de poids, baisse de prix sur le marché, alors acheter à un prix supérieur, des soldes de fin d'année. يعني انا هذوك الصولد ديالي مثلا يقدر يكون فيه دي ماتيير او بيان دي زارتيكل ديفيكتيوز، يعني خاسرين. نقدر مثلا انا عندي واحد لو برودوي يساوي 1000 درهم ولكن في لو مارشي يساوي غير 500 درهم، دونك انا هذاك لو برودوي خصني ندير عليه واحد بروفيزيون، يعني نقدر نخسر فيه اي انسي دو سويت. عندي لي كريونس. لي كريونس vis-à-vis à mes clients. Les clients de l'entreprise peuvent avoir des difficultés financières, ce qui augmente le risque de non-recouvrement. La perte probable doit faire l'objet d'une provision. يعني واحد لو كليون بيعت لي واحد لا مارشانديز، بون ملي كنبيع ليه ديك لا مارشانديز غادي يخلصني مثلا على 3 موا او بيان 6 موا. سيبوزون كو انا هذوك لي كليون ما غاديش يخلصني، دونك هنا جو دوا فيغ ابيل بيان نمشي معاه بيان سور المحكمه. دونك هنايا غنولي في دي ليتيج. بيان سور هنا لو كونطابل دوا فيغ واحد لا بروفيزيون على هذيك لا كريونس باش ان لا سوسيتي بيان سور تحمي راسها وتكون مثلا انها تقدر تخسر هذيك لا بروفيزيون. غادي نشوفوا لا كونتابيليزاسيون، يعني كيفاش نقدروا ندوزو ليكريتور كونتابل ديال البروفيزيون. دونك un compte qui comporte un 9 en deuxième position est un compte de provision quand il appartient à la classe 2, 3 ou 5. C'est-à-dire, la provision, quand on doit, la classe 20 ou bien le poste
29 يعني 9 en 12e position يعني ملي كتكون 9 en 12e position يعني في الصف الثاني من ورا كلاس 2 هنا بيان او بيان من ورا كلاس 3 او بيان من ورا كلاس 5 هنا جو بار دو لا بروفيزيون دونك 9 en 12e position هي البروفيزيون عندنا بروفيزيون بور دي زيموبيليزاسيون bien pour dépréciation des immobilisations incorporelles, corporelles, financières. Incorporelles, عرفنا de quoi s'agit-il يعني les terrains, le fonds de commerce, corporel مثلا qu'est-ce qui concerne les immobilisations corporelles ce qu'on appelle les terrains pardon. عندنا provision pour dépréciation des immobilisations financières مثلا بحال les titres de participation. عندنا la classe 3 les provisions les stocks, l'actif circulant, les titres de valeur de placement et provisions pour dépréciation des comptes de trésorerie. Il y a les principes de comptabilisation. Comment je vais comptabiliser la provision اللي غتكون عندي في la société. عندنا la provision pour dépréciation. أول حاجة كندير la constatation ديال la charge يعني أنا ملي غندوز لا بروفيزيون راه جو في اوغمونتي دو لا شارج يعني غنطلع لا شارج لا سوسيتي دونك ملي كنقول غنطلع لا شارج لا سوسيتي راه بيان سور خصني نديبيتي لا كلاس 6 دونك خصني نديبيتي دوتاسيون او دوتاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون دونك خصني نشوف لا ناتور ديال هذيك لي موبيليزاسيون اللي غادي ندير لها لا بروفيزيون ونمشي لو كونت ديالها اكزاكتومون مثلا عندي لي تيتر دو فالور دو بلاسمون هي اللي غندير ليها لا بروفيزيون donc j'amchi 6394 dotation aux provisions pour dépréciation des titres et valeurs de placement. Donc je vais débiter la classe 6 et créditer maintenant la classe 3 maintenant qui vient les TVP j'amchi la classe 3 donc créditer 3900 ou bien 395 provisions pour dépréciation des titres et valeurs de placement. Donc on a débiter la classe 6 qu'on créditer la classe 3. Je vois d'exemple au titre ou bien au 31/12/2010, l'entreprise Nasser constate que la valeur des titres et valeur de placement en portefeuille est en baisse. Le comptable a estimé la perte à 9500. Et à la fin de l'exercice comptable, le comptable chef les titres de valeur de placement ou bien غتكون فيهم واحد الخساره ديال 9500 درهم. Donc كيف قلنا غنديبيتي 6394 dotation provision et je vais créditer 3900 هنا 9 en deuxième position provision يعني provision pour dépréciation des TVP 9500 9500